صدق الله العظيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم أنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-faslur rabi'u fil hasadi. Pasal yang keempat pada menyatakan hasad. Jadi 10 pasal daripada penyakit hati. Pasal yang pertama yaitu adalah syarahut ta'am, gemar pada makanan. Yang kedua adalah syarahul kalam, gemar pada membanyakkan bicara. Yang ketiga yaitu al-ghadab, kemarahan. Yang keempat, nah ini yang menjadi pembicaraan kita, yaitu tentang hasad atau dengki. Adapun hasad yakni dengki, maka yaitu sebesar-besar kejahatan manusia yang dicela oleh syarak lagi haram. Hasad ini merupakan sebesar-besar kejahatan. Karena kalau dibandingkan dengan riya misalnya, itu kada berdampak lawan orang lain. Amun riya inya memamerakan puninya aja, dampaknya lawan orang lain kada apa-apa. Kalau inya sombong tuh paling inya menghina aja, dampaknya pun kada seberapa. Begitu juga dengan ghadab, marah tuh. Marah itu memang berdampak kepada orang lain. Tapi apa beda dampaknya ghadab dengan hasad? Sama berdampak lawan orang lain. Kemarahan ini juga bisa berdampak lawan orang lain. Dengki juga demikian, tapi dianggap dengki ini lebih besar kejahatannya. Nah, lalu apa perbedaannya antara dampak ghadab dengan dampak hasad? Kalau dalam istilah kriminal, ya, ada kejahatan itu yang terencana, ada kejahatan itu yang tidak terencana. Anggaplah sebuah pembunuhan. Ada pembunuhan yang tidak terencana, ada misalnya pembunuhan yang tidak terencana. Kalau pembunuhan yang tidak terencana, nah maka itu hukumannya kada tapi berat. Tapi kalau terencana, maka hukumannya tuh hukuman berat. Pasal berapa tuh? Oh, paham nggak Bian? Berencana nih pasal berapa? 3840 kah 3840 kah? Oh, 3840 lah ngerancak mendengar berita tuh. Bila berencana 3840, maksimalnya apa tuh? Hukuman mati. Mun kada di bawahnya apa tuh? Seumur hidup. Mun kada lagi di bawahnya 20 tahun. Itu kan bila berencana tuh. Tapi bila kada berencana,
nah maka tuh hukumannya 15 tahun aja maksimalnya. Nah, pasal-pasal berencana dan kada berencana itulah berat nang berencana lawan nang kada berencana tadi. Nah, kalau ghadab, marah, ini dampaknya dengan tidak berencana. Kenapa tidak berencana? Karena marahnya itu diluapkan saat itu juga, sehingga hilang kesadarannya lalu melakukan perbuatan kejahatan tersebut. Itu didasari dari marah. Tapi kalau dengki, nah ini kejahatannya berencana. Kayak apa sekira menggugurakannya, sekira inya tuh menghilangkannya kayak apa, sekira inya kayak ini, itu direncanakan terlebih dahulu. Itu dampaknya yang menjadi dianggap kejahatan yang besar bagi manusia. Nah, mengerti kan? Kalau marah itu spontanitas. Tapi spontanitas ini bisa juga membunuh, bisa juga, tapi kada ada rencana untuk membunuh. Amun dengki ini karena terpendam, nah lalu inya merencanakan sekira kayak apa menghilangkan orang itu, lalu merencana untuk membunuh, kayak ini caranya, kayak ini caranya, serupai lapangan dulu kayak ini dan kayak ini. Nah lalu kayaknya inya membunuh. Itu didasari dengan sifat dengki. Nah, jadi marah itu pun juga termasuk kejahatan. Tapi kalau dibandingkan dengan dengki, lebih besar kejahatan dengki tadi itu. Karena apa? Dampaknya kalau marah itu kejahatannya secara spontanitas, tapi kalau dengki itu dampaknya adalah secara berencana. Makanya dianggap kejahatan manusia yang besar. Nah, jadi dengki ini sesuatu dampak yang besar kepada orang lain. Makanya dengki itu kada pilih orang. Sampai lawan dang sanak aja tuh bisa berdengki-dengkian. Nah, ini kejahatannya tuh pula. Dengki ini kada melihat siapa yang didengkinin tuh. Sampai lawan dang sanak pun tuh iya didengkiinya juga. Dan ini terjadi pada Qabil dan Habil, sampai membunuh dang sanak atas dasar apa? Atas dasar dengki. Nah, ini kejahatannya dengki itu. Maka harus kita hilangkan dari dalam hati kita. Jangan ada sifat iri dengki. Kejahatannya besar, imbah tu pulang dengki ini seakan-akan kada terima lawan napa nang ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Itu orang dengki. Orang dengki itu seakan-akannya kada terima dengan keputusan Allah. Kenapa? Karena ia menganggap seakan-akan Allah tuh salah mengandak nikmat lawan orang ninto. Seharusnya lawan aku, kada lawan ngintu. Nah, jadi seakan-akan menyalahkan Allah Ta'ala. Mun sudah maumpati urusan Allah Ta'ala, nah tentu Allah murka. Oh, orang dengki ini seakan-akan mairok-irokah maumpati itu napa nang menjadi keputusan Allah Ta'ala. Tuh orang dengki kada menerima dengan keputusan Allah Ta'ala ninta. Padahal Allah Ta'ala tuh maha tahu, Allah Ta'ala tuh maha melihat, Allah Ta'ala tuh maha mendengar, Allah maha segala-galanya. Kada mungkin apa yang diputuskan oleh Allah tuh salah. Tapi nang ngaran orang dengki ini merasa kada bujur. Nah itu Pak, kada menerima. Ini nang nyaman tuh kita menyerahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika kita melihat nikmat orang lain, kebaikan orang lain apapun itu, maka kita katakan dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Demikian itu adalah karunia Allah yang Allah berikan kepada siapa aja yang Allah kehendaki.
Diberi oleh Allah orang tuh sugih, itu adalah pilihan Allah. Allah lebih tahu dengan orang ninto. Diberikan Allah nikmat nenggana lawan inya, oh itu adalah nah benarannya sudah ketentuan Allah. Allah lebih mengetahui. Diberikan kita seperti ini, nah itu terima, pasti Allah sudah mengetahui kita basarah bulat tejet, jangan mau umpati. Basarah bulat tuh nang kayak ini, nah contohnya nang nyaman tuh. Ini supir, ya kan? Misalnya hendak tulak kemana tuh halus sungai aja tuh. Ini supir nah, supirnya nih hawas saja melihat. Imbah tuh pulang supirnya nih mandangar. Supirnya nih pulang tahu jalan. Lawan supirnya nih lihai. Langkap supirnya nih. Lihai, melihat, mendengar, tahu di jalan. Kita berbuat di motor renta, duduk tenang aja, kada usah mengatur supir, ya kan? Oh, jangan mengatur supir kayak itu kan? Mama supirnya melihat aja, supirnya mendengar aja, supirnya tahu jalan aja, supirnya pulang lihai aja, kada usah diatur-atur, duduk manis saja seorang. Jangan umpat, hati-hati per, kiri per. Nah jangan umpat. Tuh kayak itu juga, Allah ini maha tahu, Allah maha melihat, Allah maha mendengar, Allah maha segala-galanya. Nah pandai diputuskan Allah itu sudah sesuai ketentuan Allah. Seorang jangan umpat-umpati. Itu diberi orang nikmat, jangan anggap nah salah, seharusnya orang akun itu kada lawan dingin tuh. Nah berarti kan mengumpati Allah Ta'ala, padahal Allah Ta'ala ini lihai ini teteh. Jadi mun handak nih, jadi serahkan kepada Allah Ta'ala. Apa yang diputuskan oleh Allah, apa yang ditentukan oleh Allah, itu sudah dikehendaki oleh Allah. Dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Nyaman tak guring sudah. Oh, kada batharaan lagi di mobil tuh hendak guring gak kada apa-apa. Kenapa? Karena supirnya lihai, melihat, mendengar tadi tuh. Kurang sabuting kan ini, nah ayo jahara. Ya kan? Oh, kurang sabuting kan misalnya supir nih lihai, tapi kada melihat. Ayo, lihai itu tapi kada melihat, aja hendak hara kada kawa guring. Kenapa? Karena supirnya kada melihat gitu. Supirnya melihat, mendengar tuh pulang, tahu jalan, tapi kada bisa menyupir. Ayo, hara masuk nih ta. Ya kan? Hilang di tikungan. Artinya hilang lang imbah babilok tuh pang tak kacabur jadi hilangnya. Tuh kenapa kada bisa menyupir ta? Tapi mun dasar bisa menyupir, iya kita tuh di motor tuh guring aja gawian sampai ke sudah. Itu kan. Nah jadi mun hendak nyaman, hati kita tuh ringan, hati kita tuh kada ada beban, hati kita tuh serahkan lawan Allah Ta'ala. Allah nang maha tahu sudah, Allah nang maha memutuskan, Allah nang maha melihat, Allah nang maha mendengar, bahkan segala macamnya Allah segala-galanya sudah. Jangan salam umpatan, umpat menuduhi juga teh. Tinggal supir aja seorang guring, duduk lagi guring di situ nyaman nam sudah. Nah itu ibarat orang dengki nang kayak itu. Ia kada percaya, seakan-akannya tuh lawan Allah Ta'ala, seakan-akan inya tuh menyalahkan Allah tuh kada bujur nang kayak itu memutuskan. Nah tuh itu dampak daripada dengki tersebut. Nah jadi dampaknya kepada manusia luar biasa, begitu juga dampak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya seakan-akan kada yakin tuh dengan putusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu hendak maatur. Jadi mun Allah Ta'ala maha segala-galanya, kita serahkan nyaman dalam hati ini tuh. Kada mungkin pang tak umut atau stres gara-gara sesuatu masalah, kada mun kita mau menyerahkan lawan Allah Ta'ala. Karena apa yang diputuskan Allah Ta'ala tuh pasti tuh sudah diketahui oleh Allah, sudah
ditentukan dengan ditentukan oleh Allah dengan apa tuh? Dengan ilmunya. Jadi pun orang menentukan dengan ilmu, dengan pengetahuan tuh kada mungkin salah lagi. Ya kan? Mun orang tuh tahu jalan kada mungkin sesat lagi tuh, kada mungkin rujuk ke mana-mana lagi tah. Mun kada tahu jalan, nah iya tuh bisa 3 kali salah masuk tah. Ya kan? Bisa salah masuk aja. Sini kah alamatnya? Sekali dilihat, lain sebelahnya lagi aja. Maka sebelah pula, nah tak sebelahnya lagi pelan. Orang kada tahu di jalan. Mun orang tahu jalan tuh langsung menuju ya lagi nah kayak itu. Nah, begitulah dengan Allah, Maha tahu, Maha segala-galanya. Kita besarah diri aja lagi tuh, jangan mau umpati urusan Allah Taala. Mun mau nang kayak itu tenang tuh hati. Biar nang kayak apa kamu musibah tuh datang lawan kita juga tuh. Walaupun bukan nikmat, musibah pun nang datang lawan kita, tetap tenang hati. Kenapa? Karena kita menyerahkannya lawan Allah Ta'ala. Dalam sebuah kisah itu pulang dikisahkan, seorang petani miskin, tapi si petani ini berisi kuda nang luar biasa, terlatihnya dan patuhnya kuda tersebut, sehingga oleh saudagar ditawar dan hendak ditukari, tapi kada hakun menjual. Kuda tadi ditawar dengan harga tinggi, ya anggap misalnya 5 miliar ditawar harga kuda tadi, tapi kada hakun dijual oleh si miskin ini. Nyenang narang orang ketujuh senang hobi gitu kah? Ya hobi itu kada melihat harga, tapi melihat kesenangan itu. Nah lo hal itu kari 5 miliar, anggaplah tadi harganya 5 miliar, kada mau dijual. Sombongnya pak orang sugih nih, ya kan jangan dijual, kawat tuh jadi sugih sekalian, tapi nya kada hendak. Lalu setelah beberapa hari, kuda ini hilang lepas dari kandangnya dan lari ke tengah hutan. Dicari-cari kada dapat lagi. Orang kampung gerunuman, ujar ke orang kampung, han dia jangan dijual lah semalam, nyata sugih sudah. Ini apa? Ini kisah jual mahal, kada hakun menjual. Orang kampung tuh. Tapi kenapa petani ini dasar orangnya menyerahkan hal itu, perkara ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya sudah hilang aja sudah. Kada tak umut juga tuh, karena ini sudah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rupanya setelah beberapa hari berikutnya, kuda ini bulik membawa kawan-kawan kuda liar nang lain. Beberapa ikung kuda pulang nang dibawa bulik teh. Ayo, ini ketentuan dari Allah Ta'ala pulang teh. Kuda nang lapas tadi rupanya ke hutan bertamuan kuda liar, sekalinya membawa bulik ke kawanannya pulang teh. Dibawa bulik beberapa ikung, anggap pulang 5 ikung pulang teh. Ya kan? Nang asalnya saikung jadi 6 ikung, tapi dengan kesabaran tadi teh. Si petani ini memiliki seorang anak yang sudah dewasa. Nah lalu petani lawan anak ini melatih kuda-kuda liar tadi agar menjadi kuda nang jinak, nang kayak itu juga dilatih, saya kira menjadi kuda nang bagus juga tah, nang mau menurut juga pulang. Kadang udah dijual 5 nih pulang, kali 5 miliar tadi berapa miliar belum dapat pulang tah, ya kan? Nah dilatih orang kampung nang asalnya manggerunung tadi tuh menganggap beuntung pulang, mah untung nyalih ya. Haro kuda membawa kawan-kawannya pulang. Ada seruntung tuh bagus tuh semalam jaka dijual haro kada dapat napa-napa lagi, kan kayak itu pulang orang kampung ini. Mau pejumun mah iringi muntung orang kampung kada bakal kehabisan. Lalu nabata dilatih. Karena kuda tuh masih liar, akhirnya anak petani nang laki-laki dewasa tadi tak gugur dari kuda, patah batisnya.
Orang kampung manggarunum pulang. Bah jamun bos sampai berpatahan batis nang itu, aku biar 10 ikong kudanya ada hakon nang itu. Nah orang kampung ya tah, manggarunum pulang tah, mawada pulang tah. Ya tah jakanya 10 gandang kayak itu ya aku pada hakon sampai berbatahan batis itu ada haraganya batis nang batis nang bagus itu daripada batis patah. Ujar napa orang kampung balik. Tapi sifat ini sabarnya karena inilah sudah ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala, lalu menerima dengan apa adanya. Setelah beberapa waktu pulang tah, lalu raja di daerah tersebut memberikan pengumuman, siapapun yang punya anak laki-laki maka diwajibkan ikut berperang. Siapapun nang berisi anak laki-laki dewasa yang sehat yang kada cacat, maka semuanya wajib ikut berperang menjadi prajurit. Nah kabar? Orang kampung manggarunung ma untung nyali petani itu besi anak tuh biar patah nang kayak itu berarti kawa aja tuh inya hidup nyaman. Mun kita besi anak nih hara nih nah selamatkah kada kan pulang tah pokoknya basarah diri lawan Allah Ta'ala. Nah panang ditentukan Allah Ta'ala tuh sudah terbagus tuh nang terbaik tuh karena apa? Melalui ilmunya Allah, melalui basarnya Allah, melalui samaknya Allah dan lain sebagainya. Nah jadi itu insya Allah hilang sifat-sifat dengki nang kayak itu. Orang diberi nikmat nang kayak apakah? Inya menganggap tuh nikmat tuh sudah diputuskan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka inya kada atau mahiri ilawan orang itu. Karena apa? Karenanya tadi itu menganggap itu sudah dari Allah, keputusan Allah. Ya, artinya sudah tenang, makanya merasa senang dengan nikmat orang tersebut. Tetangga tuh isi mobil, kada manggerunum kada. Pungolnya aja. Ini hanya jadi pembakal nukan mobil, minta maaf malah. Ini daripada aja tuh. Jangan-jangan duitnya korupsi ini nih. Antah hati kada nyaman melihat orang dapat nikmat. Jakanya itu alhamdulillah pembakal kita barang besi mobil, mun kita napa parlo-parlo kawa aja minjam lawan sidim. Nah ya kalau tuh senang bahagia lawan nikmat orang lain nih. Tapi nang naranda dengki ini ya tidak dipang mencari kesalahan orang lain. Bila orang dapat nikmat lalu nya merasa kada nyaman. Itu dampak daripada sifat dengki. Dan dampak daripada sifat dengki itu pula adalah tidak akan pernah mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dampaknya pulang tah. Jadi bila orang ini bersifat dengki, makanya kada kawa mensyukuri nikmat yang ada lawan inya itu. Karena apa? Karena nya merasa kalah terus lawan orang lain. Nah makanya kita hidup nih mun hendak nyaman pulang tuh, mun hendak bahagia pulang tuh, mun hendak lapang hati tuh. Bila dalam keadaan nikmat, pandang nikmat orang lain tuh nang lebih halus daripada kita. Bila hendak hati itu nyaman, jangan melihat nikmat orang lain nang lebih ganal daripada kita. Lihat kepada nikmat orang lain nang lebih halus daripada kita. Tuh senang tuh kita, kawa tuh bersyukur. Karena apa? Karena kita menganggap nikmat kita lebih ganal daripada nikmat nang selain kita tadi tuh. Tapi mungkin kita terus melihat nikmat orang nang banyak nih tuh, nikmat kita nang kayak ini. Nah lalu kada kawa bersyukur jadinya. Jadi kalau dalam nikmat, pandanglah kepada nikmat orang lain yang lebih kecil, yang lebih halus daripada nikmat kita. Sebaliknya, bila dalam musibah, nah maka hendaklah dan pandanglah kepada musibah orang lain yang lebih ganal musibahnya daripada kita. Itu tenang pulang hati itu, tenang pulang, lapang pulang tuh hati itu, kada ada berpikiran apa-apa. Amun kita diberikan musibah tuh, jangan kita membandingkan musibah kita tuh lawan orang lain, tapi musibahnya nang tahalus pada kita tuh jangan. Bila musibah kita bandingkan musibah orang lain yang lebih ganal daripada kita.
Tapi kalau dalam nikmat, maka kita bandingkan nikmat kita itu dengan nikmat orang lain yang lebih halus nikmatnya daripada kita. Nah itu dia tuh apa tuh, pandangan hati kita tuh, kita hendak lapang, kita hendak tenang, kita hendak senang hati itu, ya kan? Nah bilanya melihat nikmat orang lain, pandang nikmat orang lain yang lebih halus daripada nikmat kita. Baisi rumah titikan, alhamdulillah syukuri. Berarti kita baisi rumah. Kalahnya orang yang mau ngontrak. Nah itu pulang tuh, walaupun titikan tadi itu berarti kita baisi rumah. Baisi kendaraan mogok-mogok, nah syukuri. Berarti kita baisi kendaraan, lihat lawan orang nang bersepeda aja. Nang bersepeda kayak itu juga pulang tuh. Dan seterusnya lihat kepada nang di bawah. Ya kan, kayak itu kalau tuh ceramah Zainuddin MZ tah, ya kan, bila bak kendaraan tah nang bersepeda motor melihat nang bersepeda, maka nang bersepeda motor ini ba syukur tah, nang bersepeda ini pulang melihat nang bajalan batis tuh inya kipak-kipak berjalan seorang bersepeda, nah nang bersepeda ini bersyukur tah, imbah nang berjalan batis tuh pulang melihat nang kawan nang lumpuh tah, ya kan, nah bahagia tuh kenapa? Karena seorang masih kawan berjalan, inya kata kau berjalan kemana-mana lagi. Nang lumpuh tuh bang melihat kawan nang meninggal tah, mau tuh bersyukur, ya kan? Amun nang lumpuh nih melihat nang berjalan tadi, nyamannya ini aja kemana-mana kau berjalan ke sana ke sini, aku lah tahun 2 tahun tidak kemana-mana lagi. Nah ya toh maungut mana batis patah sudah hati pulang sakit pulang ya tah, anta 2 kali sakit si dinai, ya kan? 2 kali sakit, kenapa? Batis kata kau kemana-mana, hati pulang manggarunung aja nyamannya inya kemana-mana kau kasini ke situ, aku alhamdulillah kata kau kemana-mana lagi, atau iya tuh mana sudah kata kau kemana-mana, hati pulang tuh sakit. Jadi hendaknya mun kita hati hendak tenang tuh, nah hilang akan sifat dengki ini, ya. Nah jadi dengan dengki tadi, dengan sifat dengki tadi, disitulah membuat orang tuh selalu sakit hati. Ya kada akan tenang orang nang besi sifat penyakit hati dengki ini. Mun kada hilang nikmat tu dari orang itu, hanyarnya merasa senang. Nah jadi itu dampak daripada penyakit hati yang berupa dengki. Dia tidak akan bisa bersyukur terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walau sudah dianggap ganal tuh nikmat tuh, ya dianggapnya halus saja masih. Kenapa? Karena mulai sifat dengki ini kada mau menganggap nikmat tuh ganal, selalu menganggap halus dan kada mau bersyukur akhirnya. Nah itu dampaknya tuh, akhirnya sudah melawan Allah Ta'ala, sudah menyalahkan Allah Ta'ala, dan diberi Allah Ta'ala tuh kada disyukurinya pula. Ini dampak daripada besarnya kejahatan dengki ini tuh. Nah di antara dampaknya lagi kayaknya tuh ya, akan menjelek-jelekkan orang yang dia dengki tersebut. Itu pasti dah, bila sifat dengki itu ada, maka pasti kayaknya menjelek-jelekkan si orang yang didengkinya tersebut. Misalnya pulang tuh, ini guru sama guru, ya lah saikom gurunya dipakai, saikom kada, bahkan yang kada dipakai ini asalnya tuh lebih tinggi tuh sekolahnya daripada yang dipakai ini. Nah mun kada mau tuh, mun ada tuh sifat dengki nang kayak ini, mau tuh menjelek-jelekkan, bah nang itu bahari tak tinggi aku sekolahnya, ya tak merendah-rendahkan aja gitu, menghina-hina aja gitu. Bila ada sifat dengki ini tuh di sekolahan gitu rancak guring gitu, nah dia pulang dah, ya kan, dibongkar aib-aibnya, direndah-rendahkan dah. Jadi bila ada orang bersifat dengki, pasti menghina dan merendahkan kepada orang yang didengki tersebut, maka akhirnya kena menjadi ghibah. Napa ghibah? Ya kejahatan-kejahatannya tuh dibongkar lawan orang lain. Iya tadi tuh sekolah tuh tak tinggi aku, bah mun di kelas rancak guring aja, SPP kan rancak terlambat itu bayar, ya tuh macam-macam main lagi. Nang dalam orang ada suka ini. Nah sehingga di situ kita harus bisa menghilangkan dan waspada terhadap sifat dengki ini.
Jangan sampai kita bersifat dengki. Kayak apa? Menghilangkan tadi. Nah ya serahkan semuanya antu lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nang maha tahu, Allah Ta'ala nang maha segala-galanya. Tadi itu mun sudah Allah nang maaturnya, jangan seorang umpat maatur lagi. Itu mau tuh tenang ta. Mau tuh hilang sifat dengki ninta. Sehingga kita katakan dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Dan demikian itu karunia Allah yang Allah berikan kepada siapapun nang Allah kehendaki. Adapun hasad yakni dengki, yakni dengki, maka yaitu sebesar-besar kejahatan manusia yang dicela oleh syarak, lagi haram. Nah jadi haram hukumnya. Jadi dampaknya itu bukan hanya kepada manusia, dampaknya itu pun menentang dan melawan Allah Ta'ala. Nah ini panganaran dengki ini. Amun apa namanya tadi? Amun sifat, nah panaranya amun sifat ria itu terhadap dirinya aja. Sifat ujub terhadap dirinya aja. Terhadap sum'ah itu dirinya aja kada berdampak lawan orang lain. Kada ada dampaknya lawan orang lain. Tapi amun hasad, nah ini dampaknya luar biasa lawan orang lain. Orang berbunuh-bunuhan tuh gara-gara dengki. Orang saling bakalahi itu gara-gara dengki. Orang saling berebut kekuasaan tuh gara-gara dengki dan lain sebagainya. Itu mun ada sifat dengki ini kacau jadinya. Ya di rumah tangga kan kacau, ya kayak Nabi Ibrahim, kayak Nabi Adam tuh anak nama Qabil dan Habil saling berdengki-dengki. Ya akhirnya sampai membunuh. Nah jadi ini hati-hati, waspada terhadap sifat dengki nang ini. Maka membunuhnya itu tadi pula kejahatannya kejahatan secara berencana. Nah itu kan amun marah itu kejahatan juga, dan kejahatannya itu hanya secara spontan. Ketika dia meluapkan kemarahan, di situ aja marahnya nita, situ aja kejahatannya nita. Tapi kalau dengki ini maka secara tersusun dan terencana. Nah jadi hati-hati jangan sampai kita bersifat dengki. Kayak apa mentesnya? Jadi bila orang dapat nikmat, senangkah kadakah kita? Nah itu aja tuh. Bila orang lain dapat nikmat, hati kita nyamankah kadakah? Bila hati kita merasa kada apa-apa, nyaman, nah berarti itu artinya kita kada ada sifat dengki. Bila kita merasa kada nyaman, nah ingatakan, oh itu sudah dari Allah Ta'ala. Nah tenang tuh pulang, hilang tuh dengki itu pulang. Tapi amunnya dilampiasakan tadi tuh, ya kan? Amunnya dilampiasakan, nah lalu mau tuh jadi dengki itu menempel di dalam hati kita. Karena apa? Karena ya tadi tuh kada mau dihilangi. Jadi menghilanginya ingatakan kepada nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam annal hasada haramun. Nah kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa'lam annal hasada haramun wa huwa an tuhibba zawalan ni'mati min ghairika wa tuhibba nuzula musibatin bihi wa la tahrumul munafasatu wa hiya an tagtabitahu wa tashtahihi li nafsika mithlahu wa la tuhibba zawalaha minhu. Artinya, dan ketahui olehmu bahwa dengki itu haram. Yaitu apa itu dengki? Bahwa suka engkau akan hilang nikmat daripada orang lain daripadamu. Suka engkau turun bala dengan dia. Nah itu naran dengki itu ujar Imam Ghazali, bila orang dapat nikmat kamu tidak merasa senang, atau kamu merasa senang ketika nikmat itu hilang dari orang tersebut, dan juga ketika musibah datang lawan inya engkau merasa senang, nah itu disebut dengan dengki. Bagaimana kelanjutannya kayaknya pulang kita sambung bahasa itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan,
kabulkan dari segala hajat dan permohonan, dan semoga kita dihilangkan daripada sifat-sifat kecelaan seperti dengki ini, amin ya rabbal alamin. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa bihi salatus shalih wa ila hadratin nabi al-fatihah.